خاوتي خواتاتي، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في live d'Algérie Part. Bonsoir tout le monde، اهلا وسهلا، مساء الخير عليكم، ماشي bonsoir، يعني bon après-midi plus exactement. على بالكم، je sais, je pense que vous avez compris pourquoi j'essaie de m'exprimer en toute urgence et des fois pas, je choisis pas les mêmes horaires qu'avant, le soir, la fin de la soirée, la fin de la nuit. Maintenant, la situation elle est tellement grave dans notre pays, elle ne cesse de s'aggraver dans notre pays, donc je fais en sorte d'intervenir dès que je peux, quand je peux, quand je dois intervenir. Normalement, le son, l'image راهو يلحقكم. Est-ce que راكم تسمعوا فيا مليح يا جماعة؟ Donc, normalement, le son يا جماعة راهو يلحقكم. Prière de me confirmer باللي tout vous parvient dans des bonnes conditions يا جماعة. يرحم باباكم، s'il vous plaît de me confirmer. J'ai quelques informations très importantes à vous communiquer aujourd'hui. Est-ce que راكم تشوفوا فيا مليح؟ Voilà, j'arrange normalement mon image et le son vous parviennent. والله يا جماعة، j'essaye d'intervenir دوكا pour mettre pas les points sur les i, mais je vous ai promis qu'on va faire une enquête approfondie sur le meurtre barbare de notre compatriote Jamal Ben Smaïl اللي مات الله يرحمه ويوسع عليه الخير. Je vous ai donné déjà quelques indications lors de la dernière vidéo qu'on avait faite sur ici, la page Facebook d'Algérie Part et notre compte YouTube. Et je vous ai associé un petit peu aux tenants et aux aboutissants de l'enquête que nous avons commencé à mener. Je vous ai promis des conclusions très rapidement. Après avoir يعني, bien confirmé nos informations, récolté toutes les données auprès des sources les plus fiables, après avoir recueilli plusieurs versions de faits. Donc يا جماعة، comme chose promise, chose due. برك واش راح نحكي لكم اليوم في المقدمة، نفهمكم برك pourquoi on a fait ce travail. Parce que un, c'est un meurtre barbare, c'est de la cruauté, c'est un acte de terrorisme, c'est un acte qui a dépassé le terrorisme. Brûler quelqu'un vif sur la place publique, devant un commissariat, devant des centaines de personnes, le filmer en direct sur les réseaux sociaux, pour moi, c'est de l'horreur, le comble de l'horreur. يعني واش شفنا في الأربعاء ناث إيراثن عاود ولينا la décennie noire des années 90. Donc حنايا on n'est pas en train de parler encore une fois, ولا on n'est pas en train de semer la haine ولا de semer la zizanie ولا d'essayer de semer la fitna, parce que كاينه واحد la minorité des Algériens تاع les mouches électroniques qui appartient des mouches électroniques. وعلاش؟ Parce que النظام الجزائري راه حاب، ودوك تفهموا مور la vidéo هذه وعلاش النظام الجزائري راهو حاب ينسي واش صرا في الاربعاء ناث إيراثن. Il veut passer sous silence cette tragédie qui a fait le tour du monde. Le monde entier a été choqué par ces images. Le monde entier a été choqué par ce bûcher, par ce lynchage sauvage. النظام الجزائري وحاب ينسينا وحاب يقولنا لا لا خلاص ما كاش الفتنه، ما نهضروش عليها، l'unité nationale. وراهم يديروا une enquête، داروها هما une enquête، يعني هما la justice algérienne qui est en train de faire une enquête de manière totalement bâclée. Ils ont identifié 46 personnes, ils sont partis les arrêter, sachant que les 46 personnes qui ont été arrêtées jusqu'à maintenant durant ces dernières 24 heures, n'importe quel Facebooker, n'importe quel YouTuber a pu déjà les identifier, parce que là, les images étaient claires, يعني il n'y a pas d'enquête à faire. كانوا يقتلوا فيه ويحرقوا فيه ويصوروا رواحتهم، donc y a pas d'enquête, les images parlent d'elles-mêmes. انا يعجبني النظام الجزائري يقول لك رانا حلينا une enquête، كانت قدامك الموت. L'exécution, le lynchage et le bûcher s'est déroulé, ولا il a été exécuté devant le commissariat de la police, donc devant ce que l'État, devant l'autorité de l'État, devant le siège d'une institution qui est dépositaire de l'autorité de l'État. Donc il n'y a pas d'enquête. Les images باينين، اللي كانوا يقتلوا، اللي كانوا يحرقوا، اللي كانوا ceux qui étaient en train de piétiner, de brûler, de lyncher, de frapper, de rouer de coups, même d'utiliser des couteaux pour taillader ولا égorger le cadavre de ce jeune مسكين Jamal Ben Smaïl, ils sont connus. معروفين في les images. حنا حبينا نعرف la véritable enquête, c'est quoi? Comment on en est arrivé là? Comment on en est arrivé à cette sauvagerie? حنا عطينا لكم quelques éléments de réponse en soulevant les véritables questions. Comment il a été arrêté? Qui l'a arrêté? Pourquoi l'avoir été arrêté? واش داه وعلاش داوه ال commissariat؟ وعلاش ils l'ont pas défendu؟ هذا هو la véritable enquête. انا نقولها لكم من دوك، l'enquête ديال des autorités algériennes خرطي في الفستي. راهم حابين يجيبوا les 46 personnes اللي شفناهم في les images pour les punir. Il faut les punir, ces gens-là, c'est des criminels. Toute personne qui a porté un coup ولا qui a donné un coup ولا qui a touché le corps frêle. fragile et de l'innocent Jamal Ben Smaïl doit être puni. Mais les véritables responsables ne sont pas les 46 personnes. Les véritables responsables, ce sont celles et ceux qui ont permis le déroulement d'un tel crime. Les véritables responsables, ce sont celles et ceux qui ont permis à cette foule déchaînée de brûler vive quelqu'un. ودوك نحكي لكم اليوم واش صرا. Donc حنا l'enquête تاعنا, le but تاعنا, il est purement journalistique. يعني nous voulons donner une information qui est fiable, indépendante, et nous laissons l'opinion publique de notre pays, يعني l'opinion nationale, se forger son propre opinion. هذا ما كان. حنا ما راناش نحوسوا، ما راناش نديروا في السياسه، ما راني مع المعارضه، ما راني مع النظام. انا ماذا بيا الشعب تاعي والجزائريين والجزائريات يعرفوا الحقيقه, accéder à la vérité. Ensuite, l'État et la population en fait ce qu'elle veut. باش نتفاهموا مليح, parce que راني نشوف les réseaux sociaux، من هب ودب راه يهدر كاع. Ils sont devenus des juges كاع, ils sont devenus des policiers, tout le monde est en train de prendre des images et de spéculer. يرحم والديكم, le travail d'enquête appartient à des gens qui sont normalement spécialisés. Alors نعاودو نولي الحكايه تاع جمال بن سماعيل. Qu'est-ce que nous avons découvert à la lumière de nos investigations, les dernières conclusions? لازم تعرفوا باللي جمال بن سماعيل, je le certifie et je défie les autorités algériennes d'enclencher une enquête et de démentir ce que je vais affirmer, ce que nous avons déjà affirmé dans un article que nous avons publié hier soir vers 1h du matin, qui a été lu et partagé énormément par notre communauté. Jamel Ben Smaïl, il a été arrêté le mercredi 11 août par les éléments des renseignements généraux, par les éléments de la brigade des renseignements généraux qui relève de la sûreté de Daïra de l'Arba'a Nath Irathen. نعاودها لكم، Jamel Ben Smaïl, il a été arrêté le mercredi 11 août par les éléments, les agents de la brigade des renseignements généraux qui relève de la sûreté de Daïra de l'Arba'a Nath Irathen. Les renseignements généraux, ce sont des policiers en civil. Leur but, c'est d'infiltrer la population, de recueillir des renseignements sur des potentielles menaces sécuritaires ولا qui pourraient porter atteinte à l'ordre public et de donner ces renseignements aux forces de sécurité qui sont en tenue pour pouvoir intervenir et pour pouvoir empêcher ولا l'exécution de cette menace. لازم تعرفوا بلي dans chaque sûreté de daïra, عندك la sûreté de Daïra, c'est elle qui chapeaute tous les commissariats de la région qui relèvent de son autorité. Et dans chaque sûreté de Daïra, عندك la brigade de renseignements généraux, وعندك la brigade de la sûreté publique, وعندك la brigade de police judiciaire, etc. La brigade de renseignements généraux تابعة la sûreté de la Daïra. Et au niveau de la wilaya, يعني الأربعاء ناث إيراثن, c'est une sûreté de Daïra. Au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, عندكم la sûreté du wilaya à laquelle appartient, dans laquelle on trouve les services de renseignements généraux. Les renseignements généraux, c'est des policiers en civil. Ils sont donc gérés par la brigade de renseignements généraux de la brigade de la, ils sont gérés et supervisés par la brigade de renseignements généraux de la sûreté de la Daïra de l'Arba'a Nath Irathen. Et ils sont ensuite supervisés par les services de la police, les services des renseignements généraux au niveau de la sûreté du wilaya de Tizi Ouzou. Voilà l'organisation de la police algérienne qu'on retrouve dans toutes les wilayas du pays. حكموه le mercredi 11 août، وعلاش؟ لازم تعرفوا باللي les renseignements généraux كي حكموا جمال بن اسماعيل ما حكموهش كاع على جال les incendies. ما عندها l'arrestation de Jamal Ben Smaïl n'a aucune relation avec les incendies ولا déclenché des feux de forêt. Rien à voir. حكموه parce que c'est un hirakiste. حكموه parce que c'est un hirakiste، انسان داخل في الحراك. ولازم تعرفوا بلي جمال بن اسماعيل كانوا يتبعوا فيه les services de sécurité depuis 3 ولا 4 mois. كانوا يتبعوا فيه من مليانه وكاع les activités تاعو كانوا يتبعوا فيه و il était suivi, il était placé sous surveillance et même sa ligne téléphonique était placée sous surveillance, il était mis sur écoute. علاش؟ كانوا شاكين فيه انه كانوا حابين يعرفوا est-ce que c'est un hirakiste indépendant، يعني un militant du Hirak indépendant، ولا داخل مع جماعه رشاد. هما كانوا شاكين باللي داخل مع جماعه رشاد, donc il faisait l'objet d'une enquête. كي جا le 9 août la nuit, جا le 9 août la nuit في la région de l'Arba'a Nath Irathen, il a passé la journée du 10 août à intervenir, etc., pour participer à des opérations de solidarité et l'extinction de feu et باش يحبس الحريق تاع الغابات, etc. À ce moment-là, des indicateurs, je dis bien des indicateurs, les renseignements généraux عندك les policiers en civil وعندهم des indicateurs. هادو les indicateurs, c'est de la population، جزائريين وجزائريات يخدموا indicateur. اما c'est des repris de justice و la police تقول لهم نسامحكم وما ندخلكش العداله وتخدم معايا indicateur, sinon ما نسمحلكش. اما. C'est des gens qui sont anciennement condamnés mais qui se sont reconvertis en indicateurs, إما c'est des simples citoyens اللي عندهم علاقات ملاح مع les renseignements généraux يمدوا لهم معلومات. هذه des indicateurs. حكموه le 11 اوت باش يسق عليه. حكموه le 11 اوت، هو جا le 10 اوت، هو جا le 9 août la nuit، جوز la journée du 10 août. Il a été signalé par les indicateurs des renseignements généraux، تبعوه. داير الناس هذوك اللي تشوفوهم معاه اليوم يبانوا في les vidéos تاع أوراس TV و quelques télévisions dans laquelle s'est exprimé، اللي نعاودوا نصيبوهم au niveau de la même placette de الاربعاء ناث ايراثن, ce sont eux les indicateurs des renseignements généraux اللي كانوا معاه واللي كانوا معاه في les opérations de solidarité ولا des collectes de dons ولا les opérations d'extinction des feux jusqu'à la placette تاع عبان رمضان في الاربعاء ناث ايراثن. هذو كاع c'est des indicateurs des RG. ودوك لهم يقولوا لي les preuves et cetera. راني جاي لكم بالعقل. كي حكموه وعلاش حكموه؟ L'ordre جا من la brigade des renseignements généraux تاع الاربعاء ناث ايراثن، قالوا لهم روحوا جيبوه وسقسيوه وعلاش جا، واش راهو يدير، est-ce que جا باش يعاون برك ولا جا مع خلفيات سياسيه. كانوا خايفين باللي هما واش كانوا خايفين؟ Les renseignements généraux كانوا خايفين جماعه تاع الحراك يجوا لقى la Kabylie تيزي وزو ويستغلوا الظرف السياسي، الظرف هذاك تاع les feux de forêt, la tragédie nationale، ومن ثم يعني يعاودوا يقلعوا des manifestations, des rassemblements وما على باليش. Donc بداو يديروا les enquêtes. هما راحوا حكموه parce que شاكين، ما عندهمش la preuve، هما دايرين في بالهم، عندهم شكوك, ils avaient des doutes باللي السيد هذايا راهو داخل مع رشاد. Donc راحوا جابوه. كي جابوه، كي حكموه، راحوا حكموه des civils. كي حكموه des civils le 11 اوت، صرات تشكشوكه. Il y a des gens qui ont vu. Les renseignements généraux, normalement, quand ils arrêtent quelqu'un, ils arrêtent ça dans une totale discrétion. Ils utilisent une voiture banalisée, ولا une voiture banale, يعني une voiture de civil, il n'y a pas de matricule de police ni rien du tout. يطلعوه كيش طوموبيل ويديوه ال commissariat يسقسيوه. هما كي يرفدوه صرات معمعة، الناس شافوهم parce qu'il y avait les feux de forêt ولا région، هو كان مع غاشي، donc صرات خلطه. L'opération n'était pas discrète. Non, ils n'ont pas exécuté cette arrestation de manière discrète. شافوهم ناس، الناس تسقسي علاش حكمتوه. هما les renseignements généraux باش ما يقولوش، ما حبوش يستعرفوا, ils n'ont pas voulu reconnaître leurs intentions politiques et l'intention باللي ils voulaient l'arrêter uniquement pour l'interroger sur sa participation en tant que hirakiste à ces opérations de solidarité et ses véritables intentions par rapport à sa venue en Kabylie. ما حبوش يقولوها، حشموا يقولوا، parce que كيف الغاشي راهم يموت والحريق وانت تحكم على الحراك، مازالت تتهاب الحراك، ولو ما تروح تعاون الشعب ولا ما تروح تجيب les moyens باش تطفي النار وتسلك الناس، مازال تحوس تحكم les hirakistes وتقول شكون هو يستغل الظروف السياسيه. ما حبوش يستعرفوا بها. Ce sont les éléments des renseignements généraux اللي خرجوا الهضره هذه وراحوا قالوا اه بابا حكمناه، c'est un pyromane، رانا شاكين فيه pyromane، راح نديروا معاه l'enquête. مشات الهضره. Donc هما خرجوها. الناس اللي كانوا معاه c'est des indicateurs تاع les renseignements généraux. سقساوهم جماعه الاربعه نافيرات، quelques jeunes. هذوك les indicateurs ont confirmé cette information و ils ont propagé les informations et donc ce qu'on appelle du bouche à oreille, l'information soi-disant que les policiers حكموا واحد pyromane soi-disant impliqué dans une tentative de déclencher des feux de forêt, elle s'est propagée comme une traînée de poudre. وعلاش؟ Parce que الناس كانوا زعفانين. Les télévisions algériennes ou les médias, la propagande algérienne والنظام الجزائري كان يستعمل la théorie du complot. هضره زوج c'est un complot، اللي حرق النار c'est اللي حرق الغابه c'est un complot، اللي ما كاش الماء c'est un complot، الدينار طايح c'est un complot. Donc مشات هضره تاع les complots. Les Algériens sont devenus tous complotistes. Le plus grand pays complotiste du monde, c'est l'Algérie. مشات الهضره تاع ال complot، الناس تغلي ورا هذا ربهم نبدا يحوسوا. كي les jeunes تاع الاربعه ناث سمعوا باللي حكموا واحد pyromane، حبوا يحوسوا عليه. هنا les RG هربت لهم، قال لك يا ربك واش نديروا؟ يعيطوا les renseignements généraux، يعيطوا la brigade de sûreté publique يجوا، parce que هما ما عندهمش طوموبيل فيها cellule. Les policiers des renseignements généraux يمشوا dans des voitures normales, comme les voitures يعني ordinaires، اللي ما تخش تشوف باللي ما تخش تعقل باللي c'est la police. يعيطوا la brigade de la sûreté publique، راحوا جابوهم، جابوا la sûreté، مدوه لهم، قال لك هاوليك دوه ال commissariat. جماعه les renseignements généraux شافوا الغلغله والبلبله والناس قاعده تهدر والهضره في الفيسبوك، les réseaux sociaux، حكموا واحد pyromane وكذا. صحاب les renseignements généraux جبدوا لوحديهم، مدوه la police, des policiers تاع la sûreté publique، جابوا ال camion، جابوا ال véto هذاك. جابوا هذاك ال fourgon حطوه الداخل parce qu'il a une cellule. قال لك ديوه ال commissariat central, sauf que c'était trop tard. جماعه الناس سمعت l'information و les renseignements généraux داروا غلطه كبيره pour ne pas encore une fois reconnaître qu'ils ont voulu arrêter quelqu'un sur la base d'une motivation politique, pour une enquête, pour l'auditionner sur sa participation en tant que hirakiste aux opérations d'extinction des feux de forêt. ما حبوش يستعرفوا بهذا les véritables motivations علاش راهم, parce que ما حكموه لاغراض سياسيه. ما حكموش على جال حرائق الغابات، حكموه لاغراض سياسيه. خافوا، ما حبوش يقولوا الصح باش من الشعب ما يزعفش، كيف احنا رانا نموتوا وما كان ni الماء ni électricité، الناس راهي تموت وما راكم تحكموا بجماعه الحراك. داوها la police. الاخرين كي جاو حابطين ال commissariat خلاص، la foule s'est déchaînée, elle était totalement déchaînée. هنا les policiers خافوا، جماعه la sûreté publique خافوا، ما عرفوش واش يديروا. La foule, elle est déchaînée وصحاب les renseignements généraux قالوا لهم بلي c'est un pyromane. جماعه اللي كانوا داخل fourgon، تفهموا مليح، les policiers qui étaient avec Jamal Ben Smaïl à l'intérieur du fourgon. Tous les Algériens sont en train de les insulter et de les diaboliser. هذوك راهم ابرياء، ما كانوش على بالهم باللي جمال بن اسماعيل il est innocent. جماعه les renseignements généraux هما اللي قالوا لهم يا ودي رانا حكمناه، c'est un pyromane، طلعوه ال commissariat. جماعه les renseignements généraux ما قالوش les policiers en tenue civile باللي هذا c'est un hirakiste, on soupçonne qu'il appartient à Rachad، راهو جا لهنا باش يدير البلبله ويدير لنا des rassemblements ويدير لنا des manifestations. ما قالوا لهمش الهضره هذيك. C'est très important, ce point. كي les policiers شافوا الغاشي ويحب يضربوا قاسوا توابو وال fourgon et cetera، و chef de sûreté دا دايره حار ما عرفش واش يدير و les responsables ما عرفوش، هربت لهم بين يديهم. Ils ont fait une manipulation qui est partie trop loin, qui a dépassé toutes les limites و le drame est survenu. واش يديروا les policiers؟ قال لك خليهم يضربوه، خلاص ما خلي ربي. هما ما كانوش دايرين في بالهم بلي راح يخرجوه ويحرقوه ويذبحوه ويديروا فيه، ما كانوش على بالهم. Donc c'est pour ça que les policiers à l'intérieur du fourgon, ils n'ont pas opposé résistance, ils n'ont ni des tirs de sommation ni des appels au renfort, parce que déjà قالوا لهم في ال commissariat، كانوا قدام ال commissariat، قالوا لهم خلوهم يديوه خلاص. Juste éviter un affrontement avec la population. Ne provoquez pas la population, تحرق لنا ال commissariat وتصراو des émeutes ونضربوا مع القبايل ويقول لك تولي affaire politique. خلاوه، هما عبالهم يجبدوه يضربوه, ils pensaient que الشعب ثم il va les calmer ومن بعد يعاودوا ils vont le récupérer. هربت بين يديهم، هربت بين يديهم يا جماعه، وراحوا الناس داوه وهنا صرات la tragédie. هنا كي داوه la place publique، كي خرجوه، كي خلاوهم يخرجوا من la police، كي خلاوهم يخرجوه من ال fourgon, quand ils ont réussi à l'extirper du fourgon de la police, هنايا les gens qui étaient déchaînés, en colère, parce qu'ils pensaient que c'était un véritable pyromane. Ceci dit, ça n'excuse pas leur comportement. Attention, je suis pas en train d'excuser ولا de justifier. Je suis en train de vous expliquer ce qui s'est passé. هذا واش نقول لكم. Je suis en train de vous expliquer ce qui s'est passé et je défie les autorités algériennes de lancer une enquête pour démentir ce que je suis en train de dire. Et je vais terminer par une conclusion claire, nette et précise. داوه، صرا واش صرا، شفتو en direct، بداو يضربوه الغاشي. من بعد جا واحد معاهم، جاو مهابل، pour eux c'est un pyromane، رماو عليه، حرقوه حرقوه وذبحوه وداروا فيه، صرات un massacre. Massacre اللي صرا qui a fait dont les images ont fait le tour du monde et on est devenu donc pratiquement un pays de violence. C'est une honte pour l'image de l'Algérie, ce qui s'est passé. Maintenant, هاوليك حنا وصبناكم هاوليك tout ce qui s'est, voilà comment ça s'est passé. Voilà, ça s'est passé comme je vous jure que j'ai confirmé cela auprès de toutes les sources fiables. Ce sont les renseignements généraux اللي حكموه واللي داوه، هما اللي مدوه la police، هما اللي كذبوا على la police en tenue، هما اللي كذبوا على الشعب، هما اللي كذبوا من الاول. Ils ont voulu manipuler pour ne pas reconnaître qu'ils étaient en train de pister Jamal Ben Smaïl et de le surveiller pour son appartenance au Hirak et pour sa supposée appartenance à une organisation, celle de Rachad, et pour soi-disant des tentatives ولا d'organiser des rassemblements en Kabylie. Donc pour cacher les motivations de leur opération et les véritables dessous de leur opération, راحوا خلقوا un mensonge بلي حكمنا un pyromane، والشعب مشى طاح tombé dans ce piège. C'est pour ça que beaucoup de jeunes كي تسقسيهم، هذوك les 46 اللي راح يحكموهم, ça va passer devant les juges، قولوا لهم شكون اللي قال لكم باللي c'est un pyromane؟ كاع يقول لكم باللي c'est les renseignements généraux. بزاف من les 46, il y en a même qui sont des indicateurs des renseignements généraux. وسقسوهم وديروا une enquête approfondie et vous allez voir que réellement, c'est les renseignements généraux اللي جابوا لهم. Les responsables de cette tragédie sont trois, ne sont pas quatre, sont trois. Le premier à qui il faut convoquer et soumettre à une enquête sérieuse, le chef de sûreté de la daïra de l'Arba'a Nath Irathen. Le chef de sûreté, يعني le policier le numéro un responsable de toute la police de l'Arba'a Nath Irathen. C'est lui qui est normalement censé être informé et chapeauter les opérations et les arrestations des citoyens quand ils sont opérés par les renseignements généraux. Normalement, la brigade تاع les renseignements généraux تسقسيه تمدلو, elle va l'informer قال on va arrêter ce monsieur, nous sommes sur une enquête, جا واحد من مليانه, on pense واحد من رشاد ولا من الماك ولا ما على باليش تابع الحراك نروح نجيبوه et cetera. هذه الاولى هو le premier responsable. Deuxièmement, le responsable de la brigade des renseignements généraux de la daïra de l'Arba'a Nath Irathen, qui doit être jugé en extrême urgence. Parce que علاه comment نتايا الناس راهي تحرق في النار الناس راهي تموت وانت تبعث les éléments تاعك يروحوا يجيبوا واحد حرا على جال الحراك وعلى جال الحراكيس, est-ce qu'il va faire un rassemblement, est-ce que راح يدير لنا? C'est pas le moment. C'était pas le moment de parler de la politique. Ce n'était pas le moment d'arrêter les hirakistes. Ce n'était pas le moment de traquer les gens du Hirak. Ce n'était pas le moment. Le chef de la brigade de renseignements généraux de l'Arba'a Nath Irathen. Et troisièmement, c'est le chef des services des renseignements généraux de la wilaya, de la sûreté du wilaya de Tizi Ouzou, qui doit être convoqué en extrême urgence pour une enquête et pour s'expliquer. Parce que la brigade des renseignements généraux à la sûreté de la daïra de l'Arba'a Nath Irathen dépend de lui. Et normalement, il aurait dû être informé. Et certainement, il a été informé parce que les renseignements généraux, ما يروحوش من راسهم, ils vont ramener un citoyen هكذاك وبرك وقالوا له بلي عندنا une opération. هاو لك اسمه جمال بن اسماعيل كانوا يتبعوا فيه depuis plusieurs semaines, depuis plusieurs mois, وعندهم des indicateurs qui sont dans son entourage. نروحوا نجيبوه. Donc il a été informé. Comment, dans les conditions dramatiques que traversait notre pays, comment, dans les conditions hyper compliquées dans lesquelles qui accablent notre pays, des responsables de la police ordonnent ولا mettent en place une opération d'arrestation d'un citoyen sur la base de soupçons de participation à un mouvement politique ولا sur la base d'un soupçon d'organiser un rassemblement ولا de relancer le Hirak dans la wilaya de Tizi Ouzou. عيب. هاهم ليك les trois responsables. ما كاين ni 50 ما تجيبليش انا 46, les 46 personnes شفناهم في les caméras شفناهم en direct في الفيسبوك شفناهم كلش نعرفوهم, il faut les juger, etc. Mais ce sont les responsables des services de sécurité qui ont permis ce drame. Parce que si les RG ne sont pas partis le 11 août pour arrêter Jamal Ben Smaïl, il n'aurait pas été arrêté, il aurait été en vie, il n'aurait pas été inquiété, ما يصرالوش واش صرا فيه. لو كان les renseignements généraux راحوا, ils n'auraient pas instrumentalisé, s'ils n'avaient pas instrumentalisé le contexte dramatique que traversait la Kabylie pour surveiller des militants politiques, alors que leur boulot est de traquer les mafieux, les stupéfiants, le blanchiment d'argent, les kidnappeurs d'enfants. C'est ça leur boulot. ماشي d'aller kidnapper ولا d'aller enlever ولا d'aller surveiller les militants politiques. ولو كان la police avait géré avec plus de professionnalisme la situation تاع هذيك كي حكموه لو كان la police لو كان les renseignements généraux قالوا la police و le chef de sûreté de la daïra de الاربعاء ناث ايراثن, s'il avait pris un haut-parleur باش يقول لهم يا جماعه راكو غالطين هذا خاطئ ما حكمناهش على جال les feux de forêt حكمناه parce que رانا شاكين باللي داخل في رشاد ولا حاب يدير الحراك. لو كان هضر هكذا في الطالكي والكي لو كان الناس هذوك on les aurait calmés. يقول لك اه mais c'est pas un pyromane, on n'aurait pas abouti, la situation aurait été mieux contrôlée et on n'aurait pas abouti à ce qui a été, on n'aurait pas abouti à ce drame, à ce massacre, à ce ما على باليش أنايا, à ce qui s'est passé, à cette horreur. Une horreur, يا جماعة. Une horreur, voilà l'horreur اللي شفتوها. Voilà les circonstances dans lesquelles l'affaire Jamal Ben Smaïl s'est déroulée. تحبوا الحقيقه جيبوا le responsable, chef de sûreté de la daïra تاع الاربعاء ناث ايراثن, le premier responsable de la brigade de la police judiciaire, le premier responsable des renseignements généraux تاع la sûreté de daïra de l'Arba'a Nath Irathen et le responsable des services des renseignements généraux de la sûreté de wilaya de Tizi Ouzou. Ce sont les trois responsables. Les autres polices, كيما la brigade de police judiciaire ولا les autres ولا la brigade de police de la sûreté publique, ont été manipulés, ont été induits en erreur par les renseignements généraux. هذه حكاية. Tout le reste, c'est de la manipulation. Tout le reste, c'est des racontars pour noyer le drame, pour que personne ne trouve la vérité. تقول لي بلي نحل une enquête. OK, حل une enquête. العدالة واش من enquête؟ كلش كان en direct. Y a pas d'enquête à faire. على بالنا les 46 هذوك شكون. على بالنا كان en direct. Une enquête pour découvrir. L'enquête, son but, c'est de nous montrer ce qu'il n'y avait pas sur les images. C'est ça la véritable enquête. Et ce qu'il n'y avait pas sur les images, c'est les circonstances des arrestations de Jamal Ben Smaïl, l'identité de ceux qui l'ont arrêté et le cheminement de son lieu d'arrestation jusqu'au commissariat central de la ville de l'Arba'a Nath Irathen. هذه هي la véritable enquête. ماشي تروح تشوف الفيديو تاع الفيسبوك وتروح تحكم les jeunes. هذاك الشعب يقدر يديرها. موراها ما كاش دولة. Un État qui n'est même pas capable de faire une enquête. Pourquoi? Parce qu'il est impliqué. Parce qu'il est impliqué. Le régime algérien, il est impliqué, doublement impliqué dans ce crime. أولا, c'est lui qui a diffusé les théories du complot. على بالنا و les rapports scientifiques, les climatologues et tous les spécialistes du climat راهم يقول لكم باللي dans le bassin méditerranéen, les feux de forêt vont, le risque est très élevé à cause de la vague de chaleur exceptionnelle. L'année 2021, selon une étude, l'été 2021, selon une étude scientifique américaine, a été l'été le plus chaud de l'histoire de la planète. Et on va faire l'article sur Algérie Part pour l'expliquer. Donc, en cultivant le mythe du complot, en cultivant les théories du complot, les Algériens ولاو كاع complotistes. وزاد مازال النظام الجزائري au lieu ما يحمي الناس، ما يروح يحمي الشعب، ما يطفي النار، يبعث des policiers باش يحوسوا على les hirakistes parce que راهو خايف انه الحراك يعاود يولي مول الحكايات تاع les feux de forêt. Voilà la participation criminelle de certains représentants du régime et de l'État. Voilà. Maintenant, c'est la justice qui veut faire son travail. Moi, j'ai donné toutes les informations. Et je suis à la disposition de la justice française si elle veut me convoquer à travers la justice algérienne pour donner toutes mes sources, pour expliquer وين, comment j'ai trouvé ces informations. وعندكم trois responsables qu'il faut convoquer. Le chef de sûreté de la Daïra 2 de l'Arba'a Nath Irathen, le responsable de la brigade des renseignements généraux de l'Arba'a Nath Irathen et le responsable des services des renseignements généraux de la wilaya de Tizi Ouzou. هام ليك les trois responsables qui ont toutes les réponses aux circonstances dramatiques. اللي حابين يديروا une enquête, مرحبا. La justice, je ne fais pas confiance. Vous voulez une enquête indépendante, faisons une commission d'enquête. اللي فيها des juges, des membres de la société civile, des députés et des représentants de plusieurs partis de l'opposition. هنا نقدروا نديروا une commission d'enquête. اما تحكم لي un juge مستوى ardoise, il va trouver la vérité. La justice algérienne, moi, je ne lui fais aucune confiance. Vous voulez une commission d'enquête indépendante, اللي فيها des juges, des députés, des membres de la société civile, des représentants des partis de l'opposition, ça sera une commission d'enquête nationale pour faire toute la lumière sur ce drame. Parce que حنا اليوم الهدف تاعنا جمال بن اسماعيل مات خلاص. On va jamais le récupérer. يماه ما تشوفوا وباباه راه مسامح لكم. و ce qu'il a, la bravoure et la noblesse de son père, elle sera inscrite dans les livres de l'histoire. Ce que nous voulons, nous, c'est que plus jamais ça, plus jamais ça. Pour que plus jamais il n'y ait de crime pareil en Algérie, il faut que la vérité éclate et que tout le monde se paye, assume sa responsabilité. Mais تجيب لي juste 46 criminels اللي كنا نشوفوهم في الفيسبوك والناس qui ont planifié, et qui ont dérapé et qui ont fait des actes irresponsables ما نحوسوش عليهم et qui sont malheureusement des membres des services de sécurité. Voilà toute la vérité que nous avons pu confirmer et obtenir sur l'affaire de Jamal Ben Smaïn. Nos enquêtes se poursuivent et on vous tiendra au courant dans nos prochaines éditions, إن شاء الله. D'ici là, ربي يرحمو Jamal Ben Smaïn encore une fois. On attend toujours cet hommage national qu'il mérite. Et ردوا بالكم de la manipulation. Arrêtons ces théories du complot. Si on continue de cultiver هادو les théories du complot, والنظام الجزائري كما يهديش مولاه, s'il continue de cultiver, de semer هادو les théories du complot, ربي يجيب الخير في بلادنا. راح نشوفوا des fléaux vraiment, vraiment gravissimes. ربي يجيب الخير، يعطيكم الصحة، بقاو على خير، à la prochaine.